Kucing suka mendengkur karena bahagia. Mitos atau fakta? Kucing sering mendengkur, dan kita cenderung berpikir itu karena mereka bahagia. Tapi, apakah selalu begitu? Faktanya, mendengkur bisa berarti lebih dari sekadar kebahagiaan. Selain bahagia, kucing mendengkur untuk alasan lain, seperti menenangkan diri, mengurangi stres, atau bahkan saat mereka merasa sakit. Ini adalah cara alami tubuh kucing untuk merawat diri. Perhatikan konteks mendengkur mereka. Jika kucing terlihat lesu atau tidak biasa, bisa jadi mereka sedang membutuhkan perhatianmu. Jadi, yuk pelajari bahasa tubuh kucingmu lebih dalam. Jangan lupa like, share, dan follow untuk tips menarik tentang dunia kucing.